Ingdeng 31 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi kepamanji adim along EM Ritesh Enghi kahumri dam. Rongthelu pathu aklam along ingdeng pho Havar Rong Aje nini apharman kecheng. Bokajan along Srimad Bhagavad Katha Gyan Sapat kapadopon. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini birta angton pen arjupon iktha. Non kevangji Arkoi niphai 13 pen 14 nini apharman ingdeng 31 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi kepaman ponji adim mate Ok Kereng Sports Stadium along Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi humri damsi kelang charidam. Ingdeng 31 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi Ok Kereng Sports Stadium along kebipon unji aputhak tirikam amei atum ansose alir alon kachibipon unji pura non malom dode sangse pen sai amo keklempon jo pedap jo parni labangso asai dengpon ikbomlo. Nomati constituency keparlopon jasemet Ok Kereng Sports Stadium alongsi labangso Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi kepamanpon unji aphan sikdangpon ikbomlo. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi ahin pen chepatirpiponsi tirikam amei ameiphu Gulap Kro lapen kongchunbang Mukut Lekthe atum pen adim along an humri damsi ansose alir alon pen katalonpon unji aphan kelang chari padopon. News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Borjan constituency angkang Rongthelu ahavar Rongthelu pathu aklam along Havar Kangthur Ateran mate HKA atum chepatirpiponsi ingdeng pho Havar Rong Aje nini apharman chengpontanglo. Kedamtang Arkoi niphai 11 kechengsi arni adap porphai 5 apor pen marathon race padoponlo. Lapen porphai 9 HKA ameiphu On Teron pensi lama ingthurponlo. Lama ingthurpondet aphi puthot ason ason kepathu parongro kachepateponji aphan Havar Kangthur Ateran abidisar Harsing Kramsa ahin pensi ingpuponlo. Laso kangpupon ajai mek along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rongphar, EM in charge Health and Family Welfare and Art and Culture ta chetongdunsi Havar Rong Aje kangpupon ajai mek along ardi pidun. EM Rongphar asangho pen pherangke athengno nangkepachinidun ke labangso Havar Fest pen ajok khei aphan kangthurponji aphan isi mesen aklam longlo lapen la ansose labangso achatai pen ajok Rongthelu lapen Rongplimplam aphan pachingthurpon thekpo puta ning chethepon pedo. Karbi akhei, Karbi ajutang along isi kachingthurpon labangso a-contribution abang ke thetan do pusi themonglo, lasi Havar Kangthur Ateran atum keklem chepaduk pon atum aphan chorpalo, kenangsot pen Teron asangho do, alangtum ha kecheng pen neliphan labangso Havar Rong Aje along nanghangponlo, pen ako thekthedet pusi cheram thekthedet pusitame nangkachetong an ke nangchetongdun verlo ason neli dolo. Lasi pining le thot ta dak isi ke non ke bahag keme asonlo neliphan dak Borjan ahavar pen labangso MAC nangtoidun pen pining an abang ke methang alongri pu chipi mesenlo, methang ahavar pu chipi mesenlo, lasi alangtum keklem kedam along tame an kacherapdun, kabor-idun, ba bidi sore kepidun, jo labangso abang ke neli ahin pen ta chesik dinglo, lasi laso atengsi bidi sore ta pidunlo, lasi kevangjilang arni tame alangtum keklem kedam along ansose patirpipon pen ansose akangtui angdeng pali aphan ta thot ahirjume pajir. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Bokajan Sub Division angkang Doimel Bhim Bahadur Rai ahem achatai along ni throksi apharman kardom kardi asai kepadopon abirta ripdunlong. Birta kahumridunlong ateng ke kedamtang Arkoi niphai 10 pen pangchengponsi niphai 16 mate ni throksi apharman kardom kardi padoponji pusi maiphu Bhim Bahadur Giri chunbang Bijoy Thappa lapen Thanpare abang Dorji Lama atum pen pachinidun. যে এই ভাগৱত সাতদিনীয়া ভাগৱতত আমাৰ সম্পূৰ্ণ গোটেই বোকাজান এলেকাৰ ৰাইজক মই আমন্ত্ৰিত কৰিছোঁ এই আপোনালোকৰ চেনেলৰ মাধ্যমে। যদি তেখেতসকলে পাৰে, তেখেতসকলক মই আমন্ত্ৰিত কৰিছোঁ এই ভাগৱত পুৰাণত, আমাৰ ভাগৱত পুৰাণত। এইটোৱে আমাৰ message. Arkoi niphai 10 kecheng arni rong soding armu kachejeng padoponsi adap porphai 11 apor pen kardom karcho asai dengponlo. Lapen labangso along Guru Lekhiram Shastriji pensi kardom kardi asai japonlo. 2 মাইল গাঁও। গতিকে ইয়াত শ্ৰীমদ ভাগৱত পাঠ হৈ আছে। এইটো এসপ্তাহ কাৰ্যসূচী আৰু শ্ৰী ৰাম বাহাদুৰ ৰায়ৰ গৃহ প্ৰাংগণত এই সাতদিনীয়া শ্ৰীমদ ভাগৱত জ্ঞান যজ্ঞ সপ্তাহ পালন কৰা হৈছে। Lapen arnivang ta adap porphai 11 pen porphai 3 lapen arni kangsam porphai 6 pen ajo porphai 9 apor an padoponji. Labangso asai jasemet ke karlitang atum aphan akarjong kepangthir along kelun lapen arnam alam haihui anta chethanponsi pini adunthu arni anke ingsamjin pensi mei padoponbomlang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. State Education Minister Ranoj Pegu pen District 31 along Gunotsav kepadoponji aphan Education Minister Ranoj Pegu pangdakpontanglo. Non hetjong Assam Government pen kepangdakpon Gunotsav abirta arju-iktha. Assam alongri arlo non aphurun Gunotsav kepadoponji aphong lake phurun kethom apor pensi padoponpo. Kechengsi aphong Gunotsav kepadoponji lake Arkoi achiklo non kevangji niphai 18 pen Arkoi niphai 21 an. Laso angbong pen kechengsi aphong Gunotsav kepadoponji komatmat a-district aphansi keparlopon ma, bangso aputhak Karbi Anglong Live pen kelongdun abirta arju-iktha. Borpeta, Karimganj, Kamrup, Karbi Anglong, Majuli, Kokrajhar, Lakhimpur, Nagaon, Sibsagar, South Salmara, Mankasar lapen Udalguri. Adunthu aphong mate second phase along keparlopon a-district lake West Karbi Anglong, Baksa, Charaideo, Chirang, Dhemaji, Dhubri, Golaghat, Hojai, part of Nagaon, Hailakandi, Jorhat, Kamrup Metro, Sonitpur lapen Tinsukia. Apor kepathikpon lake Thangthang achiklo niphai 1 pen niphai 4. Phurun kethom aphong Gunotsav kepadoponthuji Thangthang achiklo niphai 15 pen Thangthang niphai 18 an. Laso along keparlopon a-district amen lapuson helo: Biswanath, Bongaigaon, Darrang, Dibrugarh, Goalpara, Cachar, Nalbari, Morigaon lapen Dima Hasao district. Bangso Gunotsav avaikang along keparlopon lake isi angdeng pen sirkep angdeng an parloponpo. Gunotsav along kadokave 42,69,868. Gunotsav kepadoponji a-school aphai lake 4525 pusi chinidun. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo.